Tahukah kamu, ada yang berbeda dari jenis gajah asal Kalimantan ini? Tubuhnya berukuran seperlima lebih kecil dari spesies gajah India dan membuat penampakan telinganya lebih besar dari kebanyakan gajah lainnya. Bentuk gading gajah Kalimantan pun relatif lebih pendek dan lurus. Perilaku gajah Kalimantan tergolong lebih lembut dan tidak agresif. Umumnya hewan endemik asli Indonesia ini dapat ditemukan di dataran rendah di Kalimantan Timur. Like dan subscribe kali kalian cinta Indonesia.